Aziya hé enuggúa bura manúic, yiántu uñót zaile óra no zagói dómai de ekkán gorí. Aziya hé manúic hondilla hoctó goré na. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. وبعد. Alhamdulillah, Allah pakor beantahá cúkur, ze Allah pak Robbul Alamine aññí edde onoráre aziya endilla ekkán kúcir mojlisor mazé de asé cámil goijjé, kúcir mojlisor mazé aibólla toufik diyé. Endilla aró házar házar añárar Rohingya báiyain asé, endilla kúcir mojlisor mazé boitó saá dite boi no farer. Zaré taré Allah taala ki no goré, kobul no goré. Allah taala zaré kobul goré, íba ki gorí fare, endilla kúcir mojlis ókkolor mazé de asé boi fare, endilla de asé elómor de asé hotábattára ókkol de asé fúnibolla íbattú mouka fúni fare. Tótolla añáráttu Allah pak Robbul Alaminor hár hálotor mazé, hár októr mazé cúkuriya gorá foribó. Yar bade añára ek cómoi zubanor giróssára accílam, ze októr mazé de asé añára nizor madori zubanoré forafori gorí no fari, cíkacíki gorí no fari, thaim híbar mazé añárattú becá-becí hotí becá-becí mani mosibot ókkol uthá foijjé. Endilla mosibot uthá foijjé de añáttun aró nisor takkar maincór muhtáj ówa foijjé, héndilla mone no hoódde íballoi mata foijjé. Toi mone no hoódde íballoi ar de asé íbaré razi goríbolla bóli bout kissú ham ókkol gorá foijjé. Mesalor torore añárar decór mazé, eçé kempór mazé héndilla tobolikor jamaat ókkol ki goré, aiyé, jamaat ókkol tin din aiyé, jamaat ola ókkol ar de asé sillat aiyé. Toi ítara aái bade ki goré, eçé añárar Rohingyar bútore de asé bec Ingrazi zane de yó manúic nái. Kiyólla zane beggíline, olfo zane de. Furussat báfe héndilla zane de manúic nái bóli, aziya no, íba zanilé yó language íba añárar no de tollai. Tóile íba tó cúndor gorí success no ói. Yar bade Burmese, héndilla Urdu, héndilla Arobi, ín añára olfo, olfo, olfo zani diya. Kiyólla añára furussat báfe ki gorí no fari? Mosjid madrasar mazé zaiyaré boro boro university ókkolor mazé zaiyaré añára fonda fori no fari, foribólla cúzuk no añárattú. Añára Bangladecor mazé accílam, añáráre Bormar zalem sorkare de asé zulum goijjé, fonda foitto no de. Toi añárar moncá iliyaré añára mone hoóde héndilla gorí añára success óito sailé añára ói no fari. Hétolla añára nakes táki goi. Te yar bade eçé mosjidor mazé ziín jamaat ola ókkol aiyé, jamaat ola ínor bútore de asé beci sá kitab fori no fare de manúic beci hom. Ze bade kitab fori no fare. Toi kitab zottót fori no fare, há, taráttu ki gorá fore? Gúl gorí ar de asé boi bade, Amir sábe há ki goré? Kessú dinor hotábattára ókkol hoó, zeéñtte kitabi talim dibar thaim ó, héeñtte Amir sábe fecák goittó, fecák gorí no aiccé fán gorí ar hoçé zagói. Baáre niyoli otóba mosjidor háñcot zai, rastar uzu sai táke. Otóba mosjidor héndilla ki asé, kirkiri asé, kirkirittu holla tani sai táke. Ki saádde yá? Uggúa kitab fori fare de héndilla uggúa moloi sáb rasta bái áñçer né. Sisi yián ki goré de? Yiánoré sai táke de. Zeilla héilla zodi uggúa kitab fori fare de héndilla uggúa moloi sáb rasta bái áñçe de óito gile, otóba uggúa kurta za faiya zodi uggúa manúic áñçe de óito gile, manúic íbaré hoó de, "Uzur, ekkini gorí añáráre 2 4 10 minit, 15 minit uggúa talim di faro no soó na, uggúa kitabi talim dogai na." Fori dóri aró manúicoré ki goré? E hotágan hoó. Te manúic íbaye furussat báfe Ingrazi zane de óito gile, furussat báfe Bormis zane de óito gile, furussat báfe Urdu zane de óito gile, furussat báfe Arobi zane de óito gile, manúic íba no dhoraiyaré bála ham yiánor mazé ki goré, zaibolla rowana ó. Mosjidor bútore gólibolla rowana ó. Zodi íbar bútore zodi kutai asé de óito gile, nokso asé de óito gile, íba ki goré, honó ekkán bahana ektiyar goríyaré, íba de asé ham, íbar hotá no maniyaré de asé, honó ekkán ham bahana ektiyar gorí íbattú zagói. Toóu hári no farer hoilé há aiyé, óde Amir sábor hotá félai no fari aiyé. Aái baade há ki goré? Fazayel, Muntahab Hadis ziín asé mosjidor mazé, iín tó foijja táke. Te iín loi aró de asé há kitabi talim diya no forer né? Te há manúic beggín boiccé, ibá muúntu zai aró de asé há kitab meler. Kitab meler, fistá uggúa meler, duwá meler, oddókottu meler, hañsattu meler. Melar mazé 10, 15 minit, 20 minit ói zargói. Kiyólla, ki tuáñr de, cómoi kiyá deri lager? Zibá uggúa íbattú yad goijjá uggúa hádis nái, e hádis íba tuadde. Hádis íbare íbaye bála gorí study goijjé, bála gorí research goijjé, íbattú hádis íba monot asé, étolla buli ar de asé aziya, íbaye hádis íba tuai, íba loi ar talim dibálla buli ar de asé toiyari loddiya. Zodiyo añára zodi añárar zubanoré zodi gura halal óti zodi añára lot faitam buli, héttolla zodi añára zodi zuban ibáre zodi añára forafori gorí faitam buli, zendilla Bangladecór mazé, alhamdulillah, Bangladeci zará asé, tará nizor matribáca loiyaré, nizor mother language loiyaré, Fozail, Muntahob Hadis, endilla gura gura resala ókkol, boro boro kitab ókkol, tará de asé nizor madori zuban loiyaré de asé ki gorí félaiye, translate gorí félaiye. Ehón alhamdulillah, edin añára giyói de estamor mazé, estamot giyí, Allah toufik diye estamot giyí de dekkí obosta. Bangladeci zará estaniyo báiyain asé, tará Bangla Muntahob Hadis, Fozail ín loi giyé, loi ziyaré de asé sorasori durat amameyó talim der, moloiyól zará asé, taráyó talim der. Hono baza sára, ziyán tumi loi yían tó gorgorai fori zargói. Manúic ókkole amol gorér, manúic ókkole holla larer, buzér de. Te ehón añárattú kiyólla, añárattú mosiyot zagói kiyólla, añára fójorotor mazé añárar imam ókkole, mosjidor mazé imam ókkole de asé talim de. Hádis uggúa hoó, hádis íba foila fañsiti Arobi ebarot foré, yar baade de asé Urdu ebarot ókkol foré, Urdu torjuma ókkol foré, fori baade ehón no buzé de uwá, kiyólla añára Urdu bec no buzí, Arobi bec no buzí, tóile moloittú arekká de ham barai gorá foré honnán, e dini language fori baade nizor madori zuban loiyaré de asé buzái diya foré. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu ye endilla hoiyé diya. En hoiyaré añárar madori zuban loiyaré buzái diya foré. Pakistanot, endilla eçé Bangladecót nizor madori zubanor báca loiyaré tará de asé kitab likké de, kitab íba foillé tará buzí zagói. Yar fore de asé íbattú alada gorí ar uggúa nizor madori zuban loiyaré éilla gorí buzái diya no foré. Kitabot foródde kintu buzí zargói. Te hoto boro ekkán niyamot. E niyamot yián añára alhamdulillah, alhamdulillah, añárar koumi bannár boardor torfóttu beca beci mehénnot gorí ókkol niyoillé, beca beci mehénnot gorí ókkol asé. E añárar koumi bannár boardor bec issá añára yiánor mazé dekí aiyír, beci mehénnot gorí ókkol lot fa giyé, ítarar mehénnotor zoriya, hás gorí añárar ustad, añárar zimmadar Abu Junaid, hás gorí añárar úzuror beci mehénnot, aziya e burá rotor mazé endilla manúic Allah Allah gorí ar de asé mosjid madrasa loiyaré fori roiyé, hono ham no gorér, nizam mari duwa feçe bát háile hár, hemazot nuwaz foille forer, oinno ham no gorér. Aziya hé enuggúa burá manúic, yiántu uñót zaile óra no zagói dómai de ekkán gorí. Aziya hé manúic hondilla hoctó gorér añáralla buli, ubar muta cór, íbar muta cór, íbar muta cór. Héndilla aró añárar burár mazé nam nodir aró beca beci héndilla mastor ókkol, murubbi ókkol asé, tará beci zane dile mehénnot gorér. Thaimoré kurbani der, cómoré kurbani der, thaimor uore feror mazé oktor mazé bát udda di no farer. Aziya ei mehénnot gorí aré, aziya fonna ibá de asé, dur ujudot foijjonto aiccé, aziya onoráre añára fonna foraiyaré hás gorí, onoráre ehón certificate loi faro de dur foijjonto ainní. Tóile añárar ustad ókkole zendilla mehénnot goijjé, cúdu hítarar hók no, añára faiya fonna foijjí, fonna cíkki. Tóile ehón añárattú yó hítarar dóilla fonna ibáre de asé, gura gara nosol ókkol uçédde. Héndilla añára moktobor mazé talim dir, madrasar mazé talim dir, héndilla iskulor mazé talim dir. Te añárattú de asé ki gorá foribó? Fuain ínoré de asé añárattú e fonna ibáre de asé añárattú forai diya foribó. E fonna ibá zodi añára taráre forai dito óite gile, tará yó ek cómoi añára zendilla taráre, añára zendilla onoráre hotábattára hoi farir, onorá zendilla ítararé forai faror, ítara yó ek cómoi onorár zagat, añárar zagar mazé ai, tarár gura gara din nosol uçíbo, ítararé yó ki gorí faribó, cíkai faribó. Éilla gorí zati zati añárar language honodino hono halotor mazé no háribo, no azibo. Étolla añár torfóttu hás gorí fura añár Rohingya koumoré, añí uggúa cúñço manúic, gunágar manúic, ekkán request gorír onoráre, e ciccán cíkiti beci hoctó yó no lage. Aziya sódori goródde óile tuñí, tuáñr sódorir mazé yó nuksan no, tuñí zodi bekcá goródde óile bekcár mazé yó nuksan no, tuñí zodi mosjid, madrasa, hefzahana, iskulor mazé zodi talim dodde óile talimor mazé yó ki no, dabba no fore, nuksan no fore, nuksan no. Héndilla tuñí bidecór mazé tuñí ki gorór, foriyar gulami goródde ri, bilding bada loiyó diri, dinor mazé zirai no faró diri, osubida nai. Tuñí borabor tuáñr ham tuñí salai lita fariba. Tuáñr hamor mazé honó ekkán dabba no aibo, dabba no foribo. Tuñí ratiya neçibar cómot mazé, raitor 10ta, 10:30ta, 11ta, 12ta baze neço de, thaim ibár mazé tuñí bisánar mazé kitab fora ki, otóba nizor waiforé bisánar mazé kitab fora ki to hoi, tuñí 10 minit, 15 minit kitab fora nozor diba. Añára héndilla WhatsApp-or mazé forair, onorá de asé héçe añára ustad ókkolor kilip ókkol, ustad ókkolor sobok ókkol, onoráre ki gorér buzái der. Ei ínoré onorá diyan diyar tin mon dóilla gorí ar de asé fúno, fúinno dótto gile tuáñttu sobok fua 15 minitor bútore yad ói giyói. Yar fore há binna hamot zaibar agottú, hámaka to musolman to, nomaz to fora foribo. Nomaz fori bade de añára nomaz fori mogor hono no zargói. Ekkinor saháni háir. Hétunor mazé añára sobok buzái ki gorí félai, háziri di félai. Bos, eddulla enaf. Añárattú alada gorí ar hamor kurbani diya no forer. Ek zagattú ar ek zagar mazé añárattú gari bára diya no forer. Te etollá Añí e ciccán onoráre bicí hát zur goríyaré onoráre request gorír, añára zodi onorá añára miliyaré zodi añárar nizor madori zuban zodi añára zodi tulí no dóri dóite gile, oinno koum aiyaré añáráre añárar madori zubanoré tulí dóriyaré añáráre girós banai no dibó, añárar madori zubanor girós banai no dibó, Rohingya fonnár girós banai no dibó. Zar hañda tattú hañda foribó, hañde de fuainde dud fade. Aziya añára salon no tákile foriyattú gáloti nizor maáre, nizor maa, hátai maa tákiti nizor maáre kodor goró, éilla ekkán bosón hoó manúic ókkole. Mesalor torona yián hoibálla saidde, aziya añára nizor fuaindóre sáhat no di, foriyar fuaindóre sáhat diba no zargói kiyólla, añára priority honnúa dir, Ingilícoré priority dir, Arabiré priority dir, Barmisoré priority dir, Urduré priority dir, kiyóre priority dir, nizor madori zuban zibá asé íbaré priority no dir. Añárattú kintu híbareyó priority diya foribó, híbaré ek lombor priority híbaré diya foribó. Yar fore añára uin ki duniyar mazé solibálla, háribolla, añárattú hín fora foredde. Bicí dorhar óiye de honnúa, nizor madori zuban. Nizor madori zubanor dóilla gorí ar oinno zubanor mazé hotá buzái no fare oinno zuban loiyaré. Mesalor torore tuáñra zodi erókka foreigner aiccé hoilé, foreigner íbar loiyaré tuáñttú hotá hoó forer. Héndilla hotá hoó foredde óite gile há, íba Ingilícor mazé hotá hoibó, tuáñttú Ingilíc furusta báfe zano de óile tuñí íbar loi zuab di faro de. Tuñí de nakes, tuñí de addéinna. Te en óile tuñí íbaré zuab keéngorí diba, tóile ar uggúa bála buzé de héndilla uggúa manúic loi, baade íbattú buzái diya fore. Kiyót buzái diya fore de? Nizor madori zubanot buzái diya fore de. Tétolla hoóidde bazi ókkol, añára zeddúr mehénnot goijjí, eddúr mehénnot loiyaré añára añárar hókkan añára adai goijjúm, hás gorí onorá fonná foijjó, añárar Rohingya báiyainde fonná hondilla foré, certificate anolla kessú ki goré, kessú lalti gorí, yíanolla kessú foré de asé, ar kessú sóiyi eklasor niyote foré de asé, ar kessú fura koumoré faida foóñsaibolla niyote foré de asé. Moksód ekkán ówa foribó, Allar dórattú basibólla, Allar hókum nobir torika mozin solibólla, baade fura koumoré de asé gunáttu basaibólla. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ó iman ainnó de manúic ókkol, óra adoijjó ókkol, tuáñra nize basó, وأهليكم نارا, yar baade tuáñra haré basó, tuáñra aháli aloré basó. Héen óile añárattú, aháli alottú murad, mane añár góror maa, boin, bái, bous, iín noó. Aháli alottú murad, híin ó, bollokor manúic ó, mahaldar manúic ó, héndilla fura duniyar zedún manúic asé, beggúnoré añárattú ki gorá foribó? Basa foribó. Añí hotá eddúrot céc gorí dir, añár foila first hotá, yar mazé nuksa óile, golot óile, onorá añáre maf gorí diba. جزاك الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.